mutuelle africaine. Kwa heshima ya Mwalimu Abati Bwenja Amani, mujenzi wa roho za asili ya Afrika. Amka roho zako zimeitwa tena. Na wazo walipata habari kama vile mimi kwamba mbunge Olivier Mudekereza ameweka sheria, hata kama bado haijakuwa sheria sababu haijakuwa vote, ajili ya ndoa za mitawala. Kwa lugha ya Kifaransa tunaita loi sur la polygamie. Alafu sheria ile haijakubalika, lakini imewekwa kwenye Assemblée nationale ya nchi yetu la République démocratique du Congo, tukifikiria kwamba itachaguliwa na wanabunge. Sijui msikilizaji mwenzetu kama unawazaje ajili ya sheria hii. Lakini sisi tunapenda tukupe tu maoni yetu kufuatana na sheria yenyewe, kama vile wana sauti ya Mwanga wa Afrika. Nawaza kwamba Bwana Olivier Mudekereza bado ni mwanabunge na na haki ile kabisa ya kuweka sheria ile. Tuseme kwamba kwa mtazamo wetu bado hajakosea, sababu tangu enzi zote mababu zetu hawakuwa na vita yoyote ajili ya ndoa ya mitawala. Najua wewe uko Mkongomani, mimi niko Mkongomani, tumekatazwa kuoa wanawake wengi sababu ya dini. Dini njoo imeleta sheria ya kusema kwamba kila mtu awe na mwanamke mmoja, lakini asili ya kwetu, mazingira ya kwetu ilikuwa haikatale kitu kile. Tafadhali naomba ukitufuata usitutusi, utufuate na akili zote tu, sababu hatuongee kama sisi, tunaongea kama vile asili ya kwetu inatupa tuongee. Alafu tuseme hivi, dini lilikataza watu wanaume wasiwe na wanawake wengi, lakini bado hawakuleta solution yenye inaweza tatua matatizo ambayo yatatokea na ile jambo la mume mmoja na mwanamke mmoja. Angalia, tangu dini weke ile sheria kwenye makanisa, tuko na matatizo makubwa kwenye jamii la kwetu. Nakutana mbaraga wamekuwa wengi, wanawake ambao hawajaolewa wanakuwa wengi kwenye jamii. Alafu tunajiuliza, wale ambao bado wamefikia muda wa kuolewa na ambao bado hawajakuwa na wanaume wataolewa na nani? Na alafu kinachoshangaza, ukifuata statistiki ya ujamii kidunia, utaelewa kwamba dunia leo iko na watu karibuni miliari 7.5. Kati ya miliari 7.5 ya watu ulimwenguni, wanaume wako tu miliari 2.5. Alafu ile ingine miliari 5 yote ni ya wanawake. Tunajiswali, wao wataolewa na nani? Wanadini ndio wangeweza kutujibu ile swali. Lakini basi ukitufuata wewe uko mwanadini, tunaomba kwenye comment yako utuambie wale wengine wanawake walio zaidi sana ya wanaume walio duniani unafikiria kwamba wataolewa na nani? Au basi mumewaweka ili wabaki makahaba za wanaume wengine? Nafikiria kwamba lile ndio lilituma Bwana Mudekereza Olivier kuweka ile sheria kwamba mwanaume mmoja Kongo anaweza kuwa na wanawake 6 kama anajiweza na bila tatizo. Lakini sisi upande wetu tunamshukuru sababu alisema kama mwanaume anajiweza, sababu pia kujere mwanamke haiko vyepesi. Najua kuko condition 3 za kujere wanawake wengi. Ya kwanza, uwe na uwezo wa kipesa wa kutosha, kwa sababu wanawake wanaponda pesa sana. Pili, uwe na uwezo kiakili, kwa sababu wanawake ni werevu sana. Usipokuwa na akili za juu, kujere wanawake 2, 3 au 4 ni tatizo kubwa.
na ndugu Mudekereza na waza, mimi sijasoma sheria ambayo anapropose kwa assembly, lakini lazima pia ile jambo lionekane. Lakini jambo lingine ni kukuwa na nguvu kimwili, sababu wanawake huwa hawaji nyumbani kwa ajili ya kukula ugali tu au kuvala nguo ya mzuri. Hapana, kuna mapashwa mengine ambayo wakati hawayapati wanaenda kuitafuta nje. Kwa maana tunawaambia watu lazima mwanaume ajisamini kinguvu kimwili, ajisamini kinguvu kiakili, ajisamini kinguvu kiuchumi. Basi kama bwana Mudekereza ameweka ile mambo kwenye sheria ambayo ameipropose kwa Assemblée Nationale, atakuwa amefikiria vizuri kabisa, asije wakafungue mlango ambayo wanaume wataenda kufanya sasa desordre, mpaka baadaye watu wana regrete kwa nini ile sheria ilikuwa vote na Assemblée. Ndio maana hata saa hii tunaita wanabunge ambao watasoma sheria ile waisome na akili ya juu sana, sababu ni dirisha nzuri kwa asili yetu, lakini ambalo linaweza likalete sasa desordre kubwa katika jamii na hata watu washindwe namna ya kuiregle. Lakini kiasili ni jambo la kuankuraje, sababu wanaume tunawapoteza kwenye vita tutawapata kwa njia gani nyingine kama lile jambo halikubaliwi? Tuelewe kwamba taifa ambalo lina watu wengi lina chance pia ya kukua na nguvu kupita mataifa mengine. Ndio maana leo unaona China inakuwa na nguvu kubwa ulimwenguni, sababu ina watu wengi sana. Naona China yenyewe inaweza kuwa na watu sawa vile kontina ya Afrika, wakati hayo ni nchi moja, na ile naipatia kuona nguvu kubwa. Ndio maana sisi tungeinvestire tu, haiko manyumba, hatungeinvestire tu mu minere, lakini pia tuko na tumepewa wakati, tumepewa muda na bwana Olivier Mudekereza kusema turefleshire pia jinsi ya kufanya investissement mu capital humain, sababu capital humain iko mojawapo ya indice de development kwa wale ambao umewahi kusoma zile masomo zenye zinahusika na development. Nafikiria msikilizaji mwenzangu na mtazamaji, au kinifuata, tunahitaji tu ulike, ucomment, tujue namna unatufuata, tujue namna unatusikiliza, na tujue mawazo yako kuhusu hizi mada ambazo zinapiga fora nchini mwetu. Nakushukuru.